Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 23 tarík Epril 2025, buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surki. Militari zimadar Min Aung Hlaing só zimadar ókkolore dóribolla gorér kucíc ICC. Bangladecór kemottún Rohingya ókkolore Malaysia, Indonesia foóñsai dibo hoi din din Rohingya ókkolore begór banar Mog bagiye. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar só foribar 10 zonor ID card ore diye lok. Japanor hókumotor zimadaror sófor Bangladecór kemot. Bangladecór Chief Advisoror sófor Katarot. Militari zimadaror elan decór cánti. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanor wotoni decítta Rohingya koumor uore Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai genocide gorónor zoriya házar házar Rohingya ókkolore Arkanor zobinor uore cóhid gorí félaiyóre lakor uore lak Rohingya ókkolore begóror uore begór banaiyóre aiccé dé yíanolla buliyóre Bangladecót asé dé Rohingya ókkolor torfóttun din din elan gorí ICC r hañsé Rohingya ókkole bisar tulí aiccé dé yíanolla buliyóre din din Rohingyar activist ókkolor torfóttuno kucíc ókkol gorí aiyér dé yíanolla buliyóre militari zimadar Min Aung Hlaing só bout zimadar ókkolore dóribolla buli kucíc ókkol gorí aiyér dé yó asé. Argentinar kuthóttuno militari zimadar Min Aung Hlaing ore dóribolla arrest warrant nelai di aileyó ehóno thaimor mazé ICC r torfóttuno kessú maincór bútore zoldi goríyóre ham goríyóre militari zimadar Min Aung Hlaing ore hárattún hára dóribolla buli kucíc gorí zadde yíanore ICC r zimadar Korim Khanor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó Brokor President Mastor Thungin sáfor torfóttuno din din Rohingya koumor uore bálayi ham ókkol gorí aiyér dé íba mazé kessú thaimor bútore Min Aung Hlaing ore dóribolla buliyóre warrant nelai dibolla buli Thungin sáfor torfóttuno ICC r hañsé elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé ICC report. Arkanor wotoni decítta Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyóre kemor bútore musibotor sámna gorí aiyér dé thaimor mazé Arkanot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Bangladecór kemottún Rohingyar fuain ókkolore Malaysia, Indonesia lizai dibo hoiyóre bout Rohingya ókkolore begór banai féladde yíanore kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó Mog bagir kessú dalal ókkol kemor mazé asé, ítara Malaysia foóñsai dibo hoiyóre dalal íine Rohingyar fuain ókkolore báil diyóre Mondu foijjonto foóñsai de, foóñsai dite Bangla thiañ 1.5 lak foijjonto loó, éntun 70,000 lóti 80,000 foijjonto Mog bagire de, di baade Monduttún Busidongoddó Yatidongor mazé thiba garí loiyóre foóñsai de, foóñsai diyóre yíattún Malaysia, Indonesia lizaibólla buliyóre kulor rasta dó fanir rasta ókkol estamal gorí aiyé dé yíanore elan goríyóre aiccé. Rohingyar fuain ókkolore Mog bagir kessú dalal ókkole báilot félai diyóre musibotot félai dedde yíanore kemottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó becá-becí Rohingyar fuain ókkol ehóno thaimor mazé kemottún neliyóre Malaysia, Indonesia zaibolla kucíc gorí aiyér dé endilla Rohingyar fuain hodún musibotot fori giyói dé yíanore yó kemottún becá-becí perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Mog bagi ókkole Rohingyar fuain ókkol loiyóre thiañ ókkol hamadde, thiañ íin loiyóre átiyar ókkol kiniyóre ódode Rohingya koumor uore ocánti ókkol diyaiyér hoiyóre yó kemor Rohingya ókkole becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé yíanoddó ehóno thaimor mazé kemor bútore Mog bagir dalal ókkol asé dé ítarare dóriyoré hókumotor hañsé gosái donnán becá-becí zoruri hoiyóre yó uggúa kemor murubbir torfóttun elan goríyoré aiccé. Mondu foijjonto Rohingyare lizaiyóre Mog bagir hátot lakíyoré Mog bagiye talac gorí baade zennán liza fore énnan mazé liza de yíanore yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina só foribar 10 zonor Ehónor thaimor mazé NID card, ziyánore ID card asé, yiánore lock gorí diyé dé, yiánore Bangladecór Election Commissionor torfóttun kúfiya hóbor hísafe elan goríyore aiccé. Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun Bangladecór uore boro boro fitna fosad ókkol barái aiccé dé, yíanolla dó decíttar uore ocánti ókkol diyóre aiccé dé, yíanolla bóliyore Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina Indiyar zobinor uore dáiyore asé dé, yíanolla bóliyore Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina só foribar 10 zonor ID cardoré lock gorí diya giyé hoiyóre yó elan gorí aiccé dé, yíanot dó Sheikh Hasinar zórfa zennúa Saiman Wazen asé, íba dó Sheikh Hasinar bóin Sheikh Rehanaró ID cardoré lock gorí di aiccé dé, yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugir kemor mazé Japanor ambassador sófor ói aiccé dé, yíanoré Japanor hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Kemor mazé hál haliyotoré sai baade kemor Rohingya ókkololla báfa sinta gorí aiccé dé, yíanoré yó Japanor torfóttun elan gorí aiccé dé, yíanot dó WFPr zimmadar ókkol loiyóre yó dola óiye dé, yíanot dó WFPr ofis ókkolottu zaiyóre Rohingyar raconor babote hál haliyotoré saiyé dé, yíanoré yó Japanor torfóttun elan gorí aiccé dé, yíanot dó February macor mazé yó Japanor torfóttun Rohingya ókkololla bóliyore US dollar ókkol modot gorí giyé dé, yíanot dó ar Rohingya ókkololla hár thaimor mazé Japanor torfóttun báfa sinta gorí zaibo dé, yíanoré yó Japanor ambassadoror torfóttun elan gorí aiccé dé, yíanot dó Rohingya ókkole hár thaimor mazé sóiyi torfór racon ókkol fai zaibolla bóliyore yó Japanor torfóttun Rohingyar fúañti tíyaiyóre modot gorí zaibo dé, yíanoré yó elan gorí aiccé dé, yíanot dó kemor mazé Swidenor hókumotor ambassador ókkol sófor ói aiccé dé, íbar mazé Rohingya ókkolor fúañti tíyaiyóre hár thaimor mazé Swidenor torfóttuno modot gorí zaibo dé, yíanoré Swidenor ambassador Bangladecór Dhakar mazé mocra gorí aiccé dé, íbar mazé elan gorí aiccé dé, yíanot dó hár thaimor mazé Bangladece modot gorí zadde, yíanolla Bangladecór hókumotoré yó cúkuriya adai goríyore aiccé. Yían óiye dé Sweden Japan report. Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus Kataror zobinor uore sófor óiyore summit Doha hoiyóre zennúa asé éçe mocra gorí aiccé dé, íbar mazé Kataror hókumotor zimmadar ókkol loi mocra gorí aiccé dé, yíanoré Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor Facebook page-ottún lekíyore aiccé. Katar loiyóre Bangladec loiyóre sóiyi torfór mocra gorí giyé dé, íbar mazé Bangladec loi Katar loiyóre hár thaimor mazé códorir babote yó táki zaibo dé, yíanoré elan gorí aiccé dé, yíanot dó lamba thaim foijjonto kemot asé dé Rohingya musolmanor babote yó Bangladecór torfóttun báfa sinta gorí zaibo dé, yíanoré yó elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Bangladec report. Bormar decór Mandalay hoóde yíanor mazé búsal ónor zoriya becá-becí decítta ókkol musibotot fori giyói dé yíanoré militari zimmadar Min Aung Hlaingor torfóttun elan gorí aiccé dé, yíanot dó 2 tarík Epril lóti 22 tarík Epril foijjonto larái bondó goijjé hoilé yó ódode militarir torfóttun larái ókkol gorí aiccé dé, yíanot dó ehónor thaimor mazé 23 tarík Epril lóti 30 tarík foijjonto tóita larái ar motta bondó gorí zaibo en hoiyóre militarir torfóttun 22 taríkor hálotor mazé midiya ókkolóre elan gorí ailé yó ódode decíttar uore din din hámla ókkol militarir torfóttun gorí aiyér dé yó asé. Militarir torfóttun elan gorí aiyér dé búsalor zoriya decítta lustan óiye dé ítararé dec duniyair torfóttun modot wagera gorí zar, cántir torof loi elacor babote yó dec duniyair dec ókkolé báfa sinta gorí zadde yíanolla bóliyore militarir torfóttun cúkuriya adai gorí aiccé dé, yíanot dó ehónor thaimor mazé larái ókkol toittalla bondó gorá zar hoiyóre yó elan goríyore aiyér dé yó asé. Yían óiye dé DMG report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.